Purthimi akemang pen longle apatta keron lapen Advent Christmas sitame katalondun. Hunger strike kachesong atum nelong vangnon. Chingki nang seta lake High Court case dobom. High Court case dobom ke kachingki abang ke neli kaita ready lo. Alangtum vanglo chingki nang. Chingki longle chok. Kalima ka. Number 25 Nilip Constituency, Hemphu Market Complex, Chokihola along Purthimi akemang lapen Advent Christmas kapamanpon. Labangso along Karbi Anglong Autonomous Council along asong japo CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Nilip MAC Pabitra Rongpi, MAC Avijit Kro lapen ongdung pen Team Karbi Anglong along manpeng kethe keding atum chetongdun. Mei along pen CEM arideng pen Purthimi akemang ateng pen bang 3000 atum aphan longle apatta kejoi pen ronpon. Labangso along pen pherangke atum karju ahut PGR VGR hunger strike kachesong aputhak CEM pen kethanpon ke non amat High Court case dobom ke alangtum vangnon chingki nang pusi CEM pherangke angno ningjepon. Lapen Dokhora Bey arong rong arlo atovar sitame tovar mesen longpo puta CEM lamchak chipipon. Purthimi akemang along kedo-an asai pachundet pen arni kangsam apor porphai phli malom pen Advent Christmas ajaimek sitame pangchengponthu. Advent Christmas ajaimek along him kedok sitame CEM lapen Chokihola Assumption Parish Father atum pen him kedok sitame ingthanpon. Koilamati pen Moses Teron lapen Robinson Terang, News Fast Karbi Anglong. Choro parpiklo, volunteers atum laso. Sir, la PGR VGR kachesong bom atum aphuthak nangli pi lapu itunji. Lake nangtum kachini je. Contempt of court. High Court case dobom ke kachingki abang ke neli kaita ready lo. Alangtum vanglo chingki nang. Chingki longle chok. Kalima ka. Laso office along along ili public interaction. Rat pen lam kachepechoi asai angdeng NC. Penang atum ke nangpulo je longle patta longle. Lahai matha parsik si Purthimi akemang amen ir pen MP election det pen aphi chiklo jon throk angbong nelitum lakh isi apatta akejoi pen bom. Alangtum aphan patta ta kejoilo, bifam kepi ta kejoilo, kaiplai an kelong-etlo. Plus alangtum aphan kedam kevang kecho kejun an ta kejoi. Lapen anparta ako alangtum miyadi patta ta pi. Laso aphi abang ke ako neli mathalo along along ka tame lang namlo je penang patta kelongle apot dolang kachetang. Laso pensi matha pen forest along kedo atum ta longle. Lasi Forest Right Act 2006 ateng pen neli da langlo, dak inglong aso atum kedo barim pulote ningkan 60, ningkan 70, ningkan 68 kedo atum ke longle patta mi. Laso ateng pensi Karbi Anglong Autonomous Council pen Purthimi akemang 2.0. Laso i pensi amen iponsi non pini dak 3000 neli constituency ta pon. Mane constituency ke neli constituency ke thehoi Boroda abang ke suri